teman-teman. Hari ini kita banyak panen pisang. Ini kebetulan sudah tua semua dan sudah saatnya panen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa dimanapun Anda berada. Bertemu kembali dengan Pak Ijo Bascraft. Kali ini Pak Ijo akan melaksanakan aktivitas rutin di pondok yang tercinta ini. Bagaimana kesehariannya dan sampai kegiatannya di mana saja, ikuti terus Pak Ijo Bascraft camping bersama keluarga. Dan terima kasih kepada yang sudah support dan dukungannya tentunya, sehingga channel Pak Ijo Bascraft masih bisa berkembang. Dan yang belum nonton silahkan tonton, ikuti, like, komentar, dan subscribe. Terima kasih yang sudah support kami, mudah-mudahan kalian mendapatkan pahala yang setimpal. Saya kiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini gitu ya. Nyalak baru kan? Ada. Lagi nyalak kan? Begitu kan aku tahu. Kawan, truk buat nyuci, jadi tidak perlu harus pakai pewangi. Nih teman-teman, hari ini kita banyak panen pisang. Ini kebetulan sudah tua semua dan sudah saatnya panen. Ini namanya pisang ulin teman-teman. Di daerah teman-teman biasanya pisang apa ini? Silahkan komentar. Ayo teman, ini sudah ada yang tua lagi. Kita ambil saja. Ini teman, ini ciri-ciri sudah tua ini. Kalau sudah kayak gini, sebenarnya harus ditebang atau dipotong. Soalnya nanti takut mubadir yang lain. Oke? Ini lagi banyak. Hari ini kita lagi banyak panen pisang. Ini teman, ada dua lagi. Ini ada lagi teman-teman.
Ini teman, ini juga sudah nih, ini saatnya panen. Oke, berarti hari ini Pak Ijo nebang pisang ada 5 tandan. Oke kawan, saatnya istirahat. Ini alhamdulillah kita panen banyak pisang ini kawan. Inilah hasil kita berkebun pada pagi hari ini. Oke kawan, kita mau istirahat dulu, ngopi dulu. Oke kawan, tapi sebelum kita ngopi, bagusnya minum air putih dulu ya teman. Jangan sampai ngopi tapi belum minum air putih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, ini kita ngopi ya. Ini siang ini sampai sore hari ini cuacanya cukup bagus, tidak terlalu panas, bahkan lebih cenderung mendung karena sekarang lagi musim hujan. Jadi enaklah untuk kita kerja. Keren. Ini bagus sekali kawan.